Tere tulemast kuulama ja vaatama Tervisetasku saadet. Minu nimi on Maicel Mõttus ning tänases saates teeme juttu kultuurist ja ligipääsetavusest. Täpsemalt öeldes on mul täna külas lavastaja, MTÜ Terateater eestvedaja ja erisuste erinevused festivali idee autor Jaanika Johanson. Tere Jaanika! Tere, tere! Et oleme täna tulnud rääkima sellest, mida sina oled teinud, mida me koos oleme teinud ja mida me plaanime teha. On sellised mõtted. No väga suurepärane. Jah. Aga ma arvan, et alustame algusest, kuigi tahaks kohe erisuste erinevused festivali juurde minna. Et millist rolli mängis teater sinu elus nooruki ja lapsena? Noh, jah, see on täpselt, et kust sai kõik algus. Just. Ma võin öelda seda, et tegelikult üsna suurt, et ma arvan, et nii kaua, kui ma mäletan, olen ma käinud teatris. Nii vanavanematega, kui vanematega, kui klassiga, kui kooliga. Nii et ma arvan, et tegelikult on äärmiselt oluline, et laps saaks selle teatrikogemuse juba väga-väga varakult. Ja ma arvan, et minu jaoks nagu see tegelikult hakkas mõjuma juba sealt kuskilt vähe sellest, ma pakun, et lasteaiast peale. Aga kui sa ütlesid ka noorukina, siis kahtlemata on ka kooli tugi väga oluline, sest meie käisime meie kirjandusõpetaja Hurmi Väljamäega, ma arvan, võib-olla üle nädala teatris, mis tähendab ka seda, et tõesti alles sealt hakkaski kooruma see nii-öelda tõsisem huvi, ka juba professionaalsem huvi, et minna teatrit edasi õppima. Jah, ma mõistan seda sinu kogemust, kuna Hurmi Väljamäe oli ka minu klassijuhataja, kirjandusõpetaja. Mina käisin ka teatris mitte üle nädala, aga siiski väga tihti ja väga põnevatel etendustel. Kui põnevad, selle kontaktini me veel ei olegi jõudnud. Ei ole jõudnud, jah. Nii et, aga see alge on selles suhtes tugev, et siis võib Keila koolile vist suur tänu öelda praeguse nimega Keila koolil. Vähemalt selles suhtes küll. Ja, väga vahva, aga just nagu, kui me mõtleme korra lapsepõlve peale, et teleteatrit sellel hetkel ei olnud. Oli muidugi. Mis sa arvad, kui vana ma olen? No, see seada saladuseks, aga et ma saan aru. Tegelikult tollel ajal oli väga tugev just täpselt seesama teleteatri traditsioon, et ma arvan, et mõnes mõttes võib-olla teater jõudis isegi laiema publikuni kui praegu, mis, kui me nüüd räägime ka tegelikult tänasest teemast ligipääsetavusest, on üks märksõnasid, et kuidas sellisel juhul, kui sa ikkagi ei saa sealt toast välja, kui sa ei saa sealt maakohast kuskilt välja, et kuidas sa ikkagi saaksid samamoodi selle sama kogemuse, mis teised. Et COVID aitas meid igasugusel erineval moel ju leida väga loomingulisi lahendusi, kuidas teha konverentse, ka kuidas teha live-etendusi ja nii edasi, et ma arvan, et vaatamata sellele, et COVID on möödas, tegelikult me ei peaks seda kogemust täiesti maha viskama, vaid mõtlema, kuidas seda saaks rakendada ka praeguses keskkonnas. Ma olen sinuga nõus ja tegelikult, kui me niimoodi arutleme, siis täitsa üllatav, et teleteater mingis mõttes surnust üles ei tõusnud just koroona alguses, kui siin olid need asjad, et ta ei ole jätkunud, sest ausalt öeldes ma ei mäleta viimati, millal ma teleteatri etendust nägin, aga ma mäletan, et ka mina vaatasin neid liikumispuudega inimesena, et oli tõesti põnev. Reede õhtut olid need vist tavaliselt. No just täpselt, aga kuna ma nii-öelda sisemaailmas tean, et see on üsna ressursimahukas ja keeruline ettevõtmine tegelikult kaasakses maailmas, et siis ilmselt ka see on üks põhjuseid, miks pärast neid enam nii palju ei tehta, aga ikkagi mõned teatrid katsetavad ka selliste live-ülekannetega. Nii et mis on tegelikult üks uus suund, mille peale võiks natukene rohkem ka tähelepanu pöörata. Aga vot sa rääkisid siin sellest sisemaailmast, et selle valguses võikski küsida, et kuidas sina said lavastajaks, milline oli sinu teekond sellesse sisemaailma jõudmiseni, sest igaüks sinna ei jõua. Jah, teatri sisemaailma. Et tegelikult minu tee võib-olla läks natuke ringiga, et kõigepealt ma õppisin üleüldse Tartu Ülikoolis kirjandust ja teatriteadust, ehk siis puhtalt selline nagu ka teoreetiline huvi, et mind huvitas, tegelikult siiamaani huvitab, kuidas asjad on kokku pandud, kuidas nad on üles ehitatud, mis on nende mõtteline taust ja nii edasi, et ma arvan, et alles Tartu Ülikoolis teatriteadust õppides tekkis mul ka see mõte, et aga mis oleks, kui ikkagi prooviks sinna praktilise teatri poole ka.
Seda enam, et ühel hetkel ma sattusin tööle Vanemuise teatrisse kirjandustoimetaja pressiesindajana, nii et juba nähes natukene seda teatri siseelu, tekkis mõte, et tegelikult seal lavale lähemal on veel võib-olla äkki veel põnevam. Aga tõepoolest just nimelt lavastajana, mitte eelkõige näitlejana, sest tihtipeale võib-olla vahel on ka inimestele selline teistpidine areng, et nad jõuavad ise lavale ja mõtlevad, kuidas seda lavale siis viia. Aga mind on alati huvitanud selline maailmade loomine, et kui sul ei ole praktiliselt mitte kedagi või mitte midagi, sul on selline tühi lava või tühi koht, ainult võib-olla mingisugused mõtted, kuidas paljude inimestega koostöös äkki tekib selline maailm, mida varem ei olnud, selline lugu, mida varem sellisel kujul ei olnud ja kuidas ta ühel hetkel see lugu kohtub siis publikuga. Et see on mõnes mõttes selline, võiks öelda isegi võlukunst, eks ole. Mis mõttes küll, jah. Et see on minu jaoks nagu siiamaani võib-olla kõige sellisem põnevam osa, et kuidas luua seda suhtevõrgustikku ja seda ühistegevust selle nimel, et tekiks midagi, mida varem üleüldse ei ole olnud. Et minu jaoks võib-olla tõesti nagu see lavastamine on ka natuke laiem mõiste, mitte ainuüksi see, et me paneme ühe loo lavale, vaid mõnes mõttes kas või seesama meie festival Erisuste erinevused on üks suur lavastus. Selline jätkulavastus, ütleme niimoodi. Aga kuidas ma siis lõpuks lavastajaks sain, oli seda, et pärast Tartu Ülikooli viis mind tee läbi Vanemuise teatri Viljandi kultuurikolledžisse, toonase nimega praegu siis Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia, et algselt küll hoopiski tööle avalike suhete juhina, aga juba nähes, et aga see on ju päris hea kool. Et siis ma astusin sisse lavastaja erialale, meie põhiõppejõud oli Kalju Komissarov ja sealt kõik see pall hakkaski veerema, et võib öelda, et mul on nagu selline nagu kahe pingi kogemus, et ühelt poolt selline teoreetiku taust, aga teiselt poolt selline väga praktiline taust, et mida ma püüan siis endas kuidagi tasakaalustada, ütleme nii. Aga mina saan aru, et sul on olemas ka tegelikult see näitleja kogemus natukene siiski, et sellest püha kolmainsusest teatrivaataja, lavastaja ja näitleja oled sa olnud, et sa oskad kõiki vaatenurki näha. Jaa, selles mõttes, et lavastajal on kahtlemata oluline ja kasulik, kui sa oled saanud kas või selle kogemuse, et mida tähendab seda, et teised inimesed sind vaatavad, et see ükskõik, kas see on siis kinolinal või siis laval või kus iganes, aga ei saaks öelda, et see on minu selline esmane kirg, et võib-olla selline ikkagi selle komplekti või süsteemi loomine on see kõige põnevam minu jaoks ikkagi. Ja teisest küljest muidugi, mis on olnud tegelikult ka kogu aeg saatev, huvitaval kombel, on olnud pedagoogika. Et see minu see lavastaja teekond on kulgenud paralleelselt sellega, et kus ma õpetasin Viljandi Kultuuriakadeemias, siis tulevasi lavastajaid ja ka näitlejaid ja teisi erinevaid etenduskunstide spetsialiste. Ja praegu on see ringiga jõudnud hoopiski tagasi samamoodi kooli, aga hoopis teise kooli, aga sinna me veel ilmselt jõuame. Ma usun küll. Et ehk siis Astangu Kutserehabilitatsioonikeskusesse. Aga rääkides nendest erinevatest vaatenurkadest, siis millal sa hakkasid märkama seda, et ligipääsetavus teatrimaailmas võiks olla kaugemale kui ainult teatrikülastaja rolli ja millal see jõudis sinu tegemistes sinu tähelepanu alla? Tegelikult läheme tagasi üleüldse veel kas või teatrikülastaja rolli, sellepärast, et ma tean omast kogemusest, kui sul ei ole päriselt endal ühtegi sellist takistavat kogemust, kui sul endal ei ole väga selgelt sõpru, tuttavaid, siis sa ei pruugigi näha, sa ei pruugigi märgata. Sest ma arvan, et oma esimesed lavastaja aastad, veel väga hulk aega, tegelikult see oli mingisugune see teema, mis lihtsalt ei eksisteerinud. Kaheldamatult kui keegi oleks minu käest küsinud, kas ma pean seda vajalikuks, kahtlemata, aga ma ei teinud mitte ühte sammu ka, kui ma nüüd päris aus olen sinna suunas. Et tegelikult
minu jaoks hakkab kõik inimestest ja minu sellesse teemasse sisenemise kogukond on tegelikult pimedad, ehk siis Põhja-Eesti Pimedate Ühing. Ja sellega on ka muidugi selline tore lugu, et see oli aastal 2013, et kui oli veel selline tore festival nagu Puude taga on inimene, kus kuna mul sõbrad korraldasid seda, et siis ma läksin ka sinna vaatama ja lihtsalt üldhuvist. Ja äkki Pimedate Ühingu laua juures, kui me olime natuke aega seal rääkinud ja arutlenud, lihtsalt ka sellisest üldkogemusest ja kui nad kuulsid, et ma olen lavastaja, siis küsiti mu käest, et kas ma ei ole mõelnud kunagi pimedatega teatrit teha. Mul oli see tunne, või mõte, et no ei ole, aga vaata, kui huvitav mõte. Et võib-olla see on ka üks asi, ma innustun võib-olla väga kergesti ja haaran nendest võimalikest põnevatest hetkedest või situatsioonidest väga kiiresti kinni, sest järgmine hetk oli see, kus me juba istusime kohviku laua taga ja arutasime, et no ja kuidas me siis sügisel tegelikult peale hakkame. Nii et toonase spordi- ja kultuuriorganisaatori Ahti Tombiga. Ja tegelikult võib ütelda, et sellel aastal 2013 saigi alguse meie nüüdse nimega Terateater, mis on siis pimedate ja vaegnägijate harrastusteater, aga ta on ju nüüd ka nagu laienenud lisaks sellele harrastusteatrile ka veel hoopis erinevatesse kooslustesse ja professionaalidega koostöösse ja ka festivali korraldamisse ja nii edasi, et see minu nägema hakkamine ligipääsetavusest tegelikult hakkas toimuma alles siis, kui ma päriselt hakkasin oma pimedate vaegnägijatest sõpradega käima väljas. Et kui sa ikkagi päriselt koos lähed kohvikusse või lähed mingisugusele üritusele või kas või kõnnid mööda tänavat, siis sa hakkad märkama asju. Samamoodi ma toon selle näite, et kuna me oleme sinuga käinud ka just aasta aega tagasi kruiisiterminali testimas, et see on täiesti teine kogemus kui see, et kas sa teoreetiliselt tead, et siin peaks või võiks olla kaldtee ja teoreetiliselt see kaldenurk võiks olla umbes selline. Aga kui su kaaslane ikkagi, sa saad aru ja kõnnid temaga kõrvuti terve selle teekonna läbi ja saad aru, et see kaldenurk on märksa olulisem kui ainult kuskil paberi peal, et siis hakkad sa märkama ka pärast seda kõiki selliseid hetki, nii teatris kui tänaval, kui ka inimsuhtluses või üldse selles, kuidas ühiskonnas mingisugused asjad on üles ehitatud ja kui ligipääsetav või kättesaadav mingi asi on. Et minu jaoks on tulnud see läbi selle, et ma olen hakanud suhtlema inimestega ja siis läbi selle veel rohkem inimestega ja äkki on muutunud maailm palju laiemaks ja palju detailirikkamaks, mida sa varem ei märka. Aga me saame siis anda soovitusega kõigile teistele kultuurikorraldajatele ja ka muudes ametites tegutsevatele inimestele, et selleks, et mõista meie maailma, suhelge meiega, tulge kaasa, lähme jalutame, lähme teatrisse ja vaatame, milline see kogemus päriselt on, sest see on ainuke võimalus, kuidas sellest aru saada. Just täpselt, et raamatust sa võid lugeda ja sa võid kuulda ja mõelda ja teoreetiliselt saada aru, aga kui sul puudub see tegelik inimkogemus, siis see jääb kõik ainult nagu regulatsioonide pinnale ja sealt tekivad ka sellised väga kummalised või naljakad, ütleme mitte päriselt naljakad, vaid sellised kurbnaljakad asjad, mis tekivad tänavaruumis või kuidas midagi teoreetiliselt võiks olla ligipääsetav, aga tegelikkuses ei ole seda teps mitte, eks ole. Nii et see isiklik kontakt, ma arvan, et see on kõige võti tegelikult. Ja kui me räägime siin isiklikust kontaktist ja inimkogemusest, siis erisuste erinevused ongi see, mis tahab seda inimkogemust ju lavale tuua, et eelmine aasta, kui me sinuga tutvusime, siis ma nägin seda Terateatri etendust, kus siis pimedad näitlejad mängisid karaktereid, mingil hetkel nad tulid karakterist välja, rääkisid päriselt, kuidas üks või teine olukord on, mis etenduses parasjagu oli nende jaoks igapäevaelus. Et ma ütlen omalt poolt, et see oli nagu väga põnev kogemus, et mina ei ole ka näinud, et niimoodi üldse
üldse nagu tehakse, et korraks oled karakter ja korraks oled jälle sina ise ja siis räägid sellest, kuidas asi päriselt on, et ma arvan, et see aitas paljudel paremini mõista, kes neid etendusi eelmisel aastal vaatamas käisid. Jah, ma arvan, et see tegeliku inimese lugu ja tegeliku inimese tunne ja see kontakt, mis selle põhjal tekib, on minu jaoks võib-olla väga-väga oluline. Ja kui ma nüüd sellesama eelmise aasta etenduse peale mõtlen, et selles mõttes oli huvitav, et publiku hulgas olid näiteks ka kurdid ja vaegkuuljad. Ja ma arvan, et see oli tõenäoliselt esimene etendus, kus tõlgiti viipekeelde kirjeldustõlget. Et on olnud küll selliseid etendusi, kus on paralleelselt, eks ole, eesti viipekeele tõlge, kirjutustõlge ja kirjeldustõlge, mis siis pimetele vaegnägijatele kirjeldab seda laval olevat. Aga kuna meie etendusse oli juba sisse lavastatud sellised lühikesed kirjeldustõlke lõigukesed, siis viipekeele tõlkis ka need otseselt ära. Et see on selles mõttes selline päris põnev kultuurifenomen, kui ühel hetkel sellised päris inimesed, kes vajavad mingisuguseid ka erinevaid lähenemisi, kohtuvad. Et selle peale tegelikult väga ei tulegi, see on selline metatasand juba. Jah, see läheb süvitsi, aga tegelikult see on ju ka see päris elu, seda olukorda tulebki ette, kus peabki niimoodi tõlkima ja peabki niimoodi olema, et erinevad osapooled suudaksid etendust või ütleme, ükskõik millist meediat tegelikult mõista. Just ja ka need võimalused, et kuidas tegelikult keegi saab teatri maailmast või maastikust üldse osa, et tegelikult see teadlikkus on tasapisi hakanud parenema Eestis, aga võib ütelda, et paljuski ta on ikkagi üsna selline lapsekingades. Ja see, mida sa ennem ka natukene nagu vihjasid, et üks külg on tõepoolest see, et kuidas sa saad etendust vaatama tulla. See on üks külg, aga teine külg on see, et kui palju sul on võimalik ise luua, kui palju sul on võimalik ise selles kultuuritegevuses osaleda. Ja palju on siis näiteks ükskõik millise puude või millise erisusega või erivajadusega inimesel rääkida otseselt oma lugusid. Et jah, et ma arvan, et see on nagu veel hoopis teine teema. Jah, see on hoopis teine teema, aga ma saan küsida sul seda, et milline on olnud siis teatrimaailma reaktsioon nüüd 2 aasta jooksul erisuste erinevused festivalile, et mida sa näed või mida sa oled kuulnud või milline see tagasiside on olnud just nende inimeste puhul, kes nagu seda erivajadust võib-olla varem kogenud ei ole ja laval näinud veel vähem? No, kõigepealt üleüldse, miks selline festivali idee üldse tekkis? Ma arvan, et see oli minu peas juba keerelnud üsna mitmeid aastaid. Et ühest küljest on ju tehtud erinevaid lavastusi ühes või teises kohas või erinevate etenduskunstide professionaalide poolt, aga ei saaks öelda, et nendel inimestel omavahel oleks mingid kontaktid liiga palju. Ja eelmine aasta oli keskendunud tegelikult sellesama professionaalide maailma kokkutoomisele, et kes vähegi midagi kuskil on teinud just sellise profimaastiku või profitaustaga tegijate poolt, et nad jõuaksid ühte ruumi kokku ja täiesti selliste erinevate teemade kaupa ja tekiks omakorda mingid suhtlusvõrgustikud, millest võib-olla tekib mingisugune uus asi uuesti. Et tegelikult see eelmine aasta oli pigem pühendatud sellisele kaardistamisele või pildi loomisele või arusaamale, et mis meil siis üldse siiamaani tegelikult olemas on. Ja ta oli üles ehitatud meie Terateatri lavastuse Kustpoolt puhub tuul ümber, terve see festival, sellepärast et me saime väga toreda koostöökontakti Kanuti Gildi saalis, kus oli võimalik siis tegelikult seal mitte ainuüksi etendusi teha, vaid ma mõtlesin, et kui me juba neid etendusi siin
keskpõrandal nii-öelda teeme, et siis kasutada seda võimalust ja siduda sinna ka selle erivajadustega inimeste teatri mõtestamine. Et sellest sai tegelikult eelmisel aastal see alguse ja sellel aastal me nimetasime seda meie festivali vaheaastaks, aga lõppude lõpuks võib-olla ta on nagu nii palju vaheaasta ei tulnudki. Tuli vist natukene rohkem, jah. et tegelikult, kui eelmine aasta oli selline kaardistus, siis sellel aastal oli teistmoodi kaardistus, ehk siis mõttekojad erinevate kultuuritegelastega, kultuurikorraldajatega, erinevate puuetega inimeste kogukondade esindajatega, erinevate institutsioonide esindajatega ja erinevates kohtades ka, et mis siis edasi saab, et mis on see nii-öelda tegija ja ka rahva hääl, et mida me tegelikult peaksime edasi tegema. Et kui eelmine aasta vaatas rohkem minevikku mõnes mõttes, siis see aasta vaatas rohkem tulevikku ja siis loodame, et siis järgmised aastad me muudkui künname seda vagu edasi. Jah, vaatame tulevikku ja katsume koos muuta olevikku, et see olekski nagu olnud minu järgmine küsimus ka, et mis on meie 2026. aasta festivali eesmärk, mida me koos sinuga kokku panema hakkame. Ja, et võib-olla selle festivali fenomen jällegi on inimeste kokkusaamine, et meil on tegelikult selline väga tegus ja äärmiselt tore tiim, kes kogunes nagu iseenesest. Jah, et selles mõttes on nagu põnev, et tegelikult see on nüüd üks sellist kodanikualgatuse väga häid näiteid, et kus kedagi ei ole sunnitud, kedagi ei ole otsesõnu kohustatud läbi millegi või kellegi osalema, vaid need inimesed on saanud peaaegu sujuvalt iseenesest kokku. Need, kes on sellel teemal veidigi huvitatud, nii et meil on selline lisaks ka veel selline kaadetiim lisaks meile kahele, ehk siis Kristina, Kristi, Kristin, Katrin. Oli keegi veel K-tähega vist? K-tähega ei ole, aga meil on olnud ka äärmiselt toredaid noori, näiteks Remi ja nii edasi, et mis ongi võib-olla meie ettevõtmise puhul äge on see, et koosoleku laua taga, kus me alatihti oleme, see koostus alati natukene muutub, mis ei ole sugugi üldse halb, vaid see toob uusi mõtteid, uusi võimalusi, mida me ka tegelikult ise ju soovime. Täpselt, ja kui sa küsisid nüüd järgmise aasta kohta, et siis ma arvan, et nüüd on aeg vaadata, et mis nendest kooslustest uut saab tekkida. Et kuhu me siis nagu nüüd edasi liigume, et põhimõte on meil ju ikkagi nagu seesama, mis on algusest peale olnud, et tegelikult erivajadustega inimeste kogukonnad jõuaksid rohkem pilti, aga et mitte ainult nagu erivajadustega, vaid tegelikult kõik erinevad erisused oleksid väärtustatud, oleksid selles mõttes pildis, et me saaksime aru, et meie ühiskond ei koosne ühesuguste vajadustega täpselt sellisest keskmisest inimesest, vaid tegelikult see spekter on märksa laiem, märksa keerukam, palju ja ka palju huvitavam. Olgem ausad, et kui me kõik oleksime täpselt nagu ühest vormist välja tulnud, et siis võib-olla ei oleks üldsegi nii põnev. Jah, ma arvan, et siis me kannataksime selle kroonilise lugude puuduse käes, mida sina kui lavastaja tahaksid vesta, sest neid väga palju ei oleks, sest erinevus puuduks. Ja. Et selles mõttes sellega on ka veel selline naljakas lugu, et eelmise aasta festivalil küsis mult lavastaja Merle Karusoo, et Jaanika, aga miks sa sellega nagu tegeled, et miks? Ja sellel hetkel ma ütlesin, et me liikusime veel ühest kohast teisi, ma ütlesin, et aga tead, et mulle meeldivad, mind huvitavad inimeste lood või mind huvitavad inimesed. Ta hakkas naerma sellepärast, et seda võiks ütelda iga lavastaja. Aga mida ma pärast hakkasin mõtlema, on see, et mind huvitab inimeste see spekter tõesti väga laias laastus. Et mitte nüüd selle, kuidas ma ütlen, kes on üldse keskmine inimene, see on teine küsimus, eks ole, et see psühholoogia või miks inimene käitub nii,
vaid mind huvitab ka see osa, mis jääb varju või keda ei märgata mingil põhjusel. Et või kes ei saa nii palju rakendada oma häält mingil põhjusel. mis võib ka täitsa otseselt olla, et Mis võib ka olla inimesed täitsa ei saagi otseselt. Jah, oma häält täpselt. rakendada, aga mõtted Just. ja vaated ja elu on ju neil Just olemas. täpselt. Ja samamoodi loovus ja potentsiaal ja kõik see, et teine asi, mis mulle kohutavalt meeldib ka ütelda, on see, et meid siin Eestis ei ole nii palju, et me saaksime kedagi raisata. Et me peame kasutama ära kogu potentsiaali, mis meil on, ja kui selleks peaks tegema mingisuguseid kohendusi, kohastusi, siis see tegelikult ei muuda mitte ainult üksikute inimeste elu paremaks, vaid see, nagu me oleme öelnud, ligipääsetavus ei tee haiget mitte kellelegi, aga teeb paljude inimeste elu palju paremaks. Just see on meie juhtmõte meie mõlema tegemistes, Just. et sinu jaoks lavastajana, minu jaoks Eesti Liikumispuudega Inimeste Liidu juhatuse liikmena. Ja nagu ma olen ise ka alati öelnud, et ei ole olnud ühtegi üritust või pidu, kust ma oleks kuulnud, et keegi tuleb ja ütleb, et teate, väga ligipääsetav üritus oli, nii halb oli. et ja loodame, et me seda ei kuule ka, et siis meie tööl on jumet ja mõtet, aga seda on sellel niikuinii. No just, et ja seda enam, et kui me oleme siin ligipääsetavusest rääkinud, et see, millena me peame ligipääsetavust silmas, see ju kehtib tegelikult laiemas mõttes terve elukaare jooksul. Et mitte ainuüksi igasugused veel erisused, vaid tegelikult see kehtib ka laste jaoks, see kehtib ka eakate jaoks, see kehtib ka siis, kui inimesel on selline, kuidas see ongi, ajutine erivajadus. Ajutine erivajadus või ta on õnnistatud olekus näiteks ja peale seda paar aastat kohe kindlasti. Just lapsevankriga, eks ole. Just, et tegelikult see, mis on ligipääsetavus, see siduspunkt ühiskonna lõikes on märksa laiem kui ainuüksi see, et me vaatame mingisuguse kellegi inimese spetsiifilist vajadust. Jah, nii ta on, me oma kogemuse põhjal saame seda tungivalt kinnitada. Loodame, et see läheb järjest normaalsemaks, et sellest saadaks aru, nagu meie täna siin sinuga sellest aru saame. Aga ma arvan, et järgmise küsimusega ma teen väikese üleskutse ja küsin, et mida meil on vaja järgmise aasta festivali õnnestumiseks, millist tuge, milliseid võimalusi? Noh, kõike oleks vaja. Ja. Et loomulikult kaheldamatult võib-olla kõige lihtsam oleks öelda, et finantsressurss on alati kaheldamatult vajalik kõigeks selleks, aga loomulikult festivali korraldamisel nagu ikka on palju selliseid asju, mis vajaks tuge ka siis, kui see võib-olla see finants ei ole kõige suurem sellel andjal või võimaldajal. Näiteks erinevad koostööd ruumide suhtes, et siis sellisel kujul ka, et kui keegi pakub näiteks meile väga selliseid häid etendus- või tegevuspaiku, samamoodi erinevad võib-olla sponsorlus kokkulepped, mille puhul meie saame omalt poolt jällegi pakkuda, mitte ainuüksi seda nii-öelda väljapaistvuse või sotsiaalse sidususe poolt, vaid me saame pakkuda ka tegelikult koolitusi ja me saame käia ka näiteks testimas mõningaid hooneid. Me oleme jällegi koostöös sinuga seda juba teinud. Just täpselt. Ja mina teen seda ka rohkem igapäevaselt just. Ja me näeme, et see on tegelikult ka nendele osapooltele endale kasulik, kes on meie poole pöördunud ja alati on olnud inimestel tegelikult väga positiivsed ja silmi avavad kogemused. Just täpselt, et tegelikult see, mida meil on vaja on meil koostööd. Jällegi, kui me jõuame sinna inimfaktorini juurde. Ja kahtlemata, kui inimfaktorist rääkida, siis et kõik, kes tunnevad, et nad sooviksid kaasa lüüa, ükskõik siis kas või sellise vabatahtliku tegevusena kas festivali jooksul, olgu see mingi selline väiksem võimalus või siis pikema aja jooksul, siis võib meiega ühendust võtta julgelt. Ma kinnitan seda mõtet teile, kallid saatevaatajad ja kuulajad. Te võite meiega suhelda, kui te tunnete, et meil on ühist keelt, ühiseid mõtteid, ühine suund ja me saame koos seda
järgmise aasta festivali paremini teha ja tulevikus veel paremini, mida rohkem me koostööd teeme. Aga kes on olnud seni meie festivali publik ja kes võiks olla edaspidi see publik? Keda me tahame kõnetada lisaks ise? Võib-olla siinkohal on oluline rääkida sellest, et me ei ole suunatud tegelikult mingile spetsiifilisele grupile. Et ehk siis see festival, seda on nüüd natuke imelik ütelda, see festival ei ole erivajadustega inimestele ainult. See tähendab seda, et tegelikult see festival on loodud kontaktide loomiseks. See festival võiks olla ja selle publik võiks olla uudishimulik, avatud. Ta võiks tahta saada teada midagi sellest maailmast, millega tal võib-olla ei ole olnud nii palju kokkupuudet siiamaani. Et ma arvan, et me tahaksime tegelikult üsna laia variaablust just nagu sellises laias publiku hulgas, aga kahtlemata ka erinevad puuetega inimeste kogukonnad. Et võib-olla, sest kohtumiseks on vaja 2 poolt, eks ole. Et selleks me peame olema lihtsalt ühes ruumis ja rääkima, ükskõik kus kohas see on, publikus, mingitel üritustel, mõttekodades ja nii edasi, et siis see tegelikult tekib. Ja muidugi selline spetsiifilisem asi on ka see, et see festival tahab pakkuda lisaks väga laiale hulgale erinevatele lugudele ka selliseid vorme ja võimalusi, mis võib-olla ei ole liiga palju keskmes. Näiteks ongi sensoorne teater lastele, kes ükskõik näiteks kas ei näe või ei kuule, et kuidas ta saab sarnase elamusliku kogemuse etendusest kui siis tavalaps. Olles nagu näinud neid lahendusi, millega sa seda etendust tegid, mis oli erisuste erinevused nüüd vaheaasta festivali viimasel päeval, siis need vahendid on tõesti põnevad ka ütleme inimesele, kellel ei olegi selliseid füüsilisi puudujääke elus. Et juba see, et sa avastad, et kuidas see oli, et kell oli ja sa vajutasid käega ja siis ta andis mingi efekti, ma ei mäleta enam, sellest on natuke aega mööda, kui ma seda, või need kõlisevad torud, millega tegid ka näitlejad, et hästi põnevaid lahendusi on tõesti olemas ja see ei ole nagu see, et sa tunned, et ma pean nüüd sellist asja vaatama, nii igav on. Ei, sugugi mitte, see oli nagu väga põnev, ma ütlen oma kogemusest seda etendust vaadata või see, et mine lapse tasemele, ei pea minema. Kõik see tehniline lahendus, kõik see kogu lugu, mis tuleb kokku, seda tervikut on väga põnev jälgida, aga veel põnevam on jälgida detaile. See on väga hea on seda kuulda, et jutt oli siis meie lavastusest Iidvana igavik, mis on selline sensoorne lastelavastus ajast ja ruumist, aga väga selline mänguline ja kaasav, et tõesti, et kui ma nüüd peaksin ütlema selle vanuse rühma, siis tegelikult see sobib ka palju laiemale rühmale. Ma arvan jah, et sa võid seda Lego loogika kasutada, et mis on 3-99. Ja. Et täitsa sobib, mina ütlen seda oma kogemuse põhjal küll, et loodetavasti saavad ka teised seda sellisel kujul kogeda. Aga kui nüüd läheme natuke laiapõhjalisemaks, et kuidas muuta seda teatrit ja kultuuri veel rohkem ligipääsetavamaks. Kusjuures mulle meenub hea näide, mille eest võib-olla natuke saab erisuste erinevused festival vastutuse võtta. Et kui me olime eelmine aasta Kanuti saalis, siis seal ei olnud ligipääsetavad WC-d ja kui me käisime sügisel vaatamas Dan Too etendust, siis oli selline asi seal täitsa olemas ja see täitsa toimis. Kõigile meile, kes me seal selle õhtu jooksul olime. Kaheldamatult ja siinkohal ma jälle tahaksin tulla inimesteni, et kui ei ole teatrimaastikul või selles konkreetses teatris huvi neid muutusi vastu võtta ja seda uudisimu või seda soovi saada rohkem teada ja tegelikult teha päriselt need ebamugavad muutused ära, ega siis midagi ei toimugi. Nii et aga Kanuti gildis see on kaheldamatult olemas, nii et seda on tõestanud ka nende erinevad muud projektid, nii et see on nüüd tõesti nagu hea näide sellest, kuidas
kuidas ka suhtlemine või ka soov avardada enda maailma jõuab siis nagu reaalsete tulemusteni. See on ka tegelikult hea näide sellest, kuidas meie puudega inimestena peame suhtuma, sest Too üks nõue oli ju see, et see koht, kus ta Eestis esineb, peab olema ligipääsetav. Just täpselt. Et ka see, et etendaja või see ükskõik kes, eks ole, artist, mis täpselt, et ta peab ka olema ise teadlik või ka ise arendama seda sama ligipääsetavust ja seda teadlikkust, et noh, meil sellise, ma arvan, et eelmisel aastal oli üks kõige põnevamaid installatsioone, olgugi, et see on iseenda kiitmine, oli terve festivali jooksul Kannuti Gildi saali ees otse siis Vene saatkonna vastas olev ligipääsetav WC keset vanalinna. Oli, ma mäletan seda, et kui ma tollel hommikul sinna tulin, siis ma vaatasin seda ja mõtlesin, siin peab küll hakkama nüüd tõsiselt korda majja lööma, et märtsikuu, pagana külm, pikk talvemantel, et siia ma küll ei tule täna küll, aga tegelikult jah, lahendused on olemas ja on olemas, aga tegelikult seda välilahendust tuleb siiski kasutada, kui on vaja ja on võimalik. Ja kui on vaja, et tegelikult ka siis, kui tundub, et no mitte midagi ei saa teha, siis midagi saab ikkagi teha. Ja et kui sa, ja jällegi see sama vana hea, et kui sa tervet rehkendust ei jõua, siis isegi tee seekord pool, tee midagi ja siis küll siis saab. Ja läbi koostöö ja tagasiside on võimalik kõike edasi arendada ja jõuda siis veel paremate lahendusteni. See on väga elav näide sellest. Ja samas ka nagu tähelepanu tõmbamine, et näete, et kui meil ei ole selliseid võimalusi, siis tuleb keset vanalinna selline väliveetse. Jah, märtsikuus, kui õues on veel külm. Just. Tegelikult siin natuke juba vastasime ka järgmisele küsimusele, mida me ise erinevate puuetega inimestena saame teha, et see kultuur ja teater ja kogu selline maastik oleks ligipääsetav, et... Ja, et tegelikult nagu sa ütlesidki, eks ole, tuleb ikkagi, tahame või ei taha, ikkagi suhelda ja anda teada ja ka sellises, mitte ainult nagu nõudvas vormis, kuigi siiski sellises printsipiaalselt, et mis on need kohad, kus saaks paremini. Ja natuke tuleb ka ise julge olla, et ma toon siin enda poolse näite, et nüüdseks juba 6 aastat tagasi toimusid Tallinnas Teneti massitseeni võtted. Mina panin ennast kirja ja arvasin, et kes ikka, ega nad tagasi helista tegid pilli ära aga tuli välja, et helistati 4 päeva ronisin mööda Tallinna linnahalli ja olin täpselt sellest stseenist, kus teater siis pantvangi võetakse ja pärast õhku lastakse, et Hollywoodile sobis, et tuleb ka ise natuke riskida, mis siis jõle hirmus oli, ausalt oli hirmus. Ma ei kujutanud üldse seal mitte midagi ette, aga väga meeldiv kogemus jääb mind saatma terveks ülejäänud eluks ja soovitan kõigile. Just, kuigi siin ei saa üle ega ümber tegelikult lisaks sellisele positiivsele jutule ka ikkagi ka nendest regulatsioonidest ja ka ametlikest kokkulepetest, et võib-olla selle juures on ka see, et meil on tegelikult paljuski seadlusandluses on tegelikult juba need kõik vajalikud punktid tihtipeale olemas. Paljudes erinevates arengukavades, näiteks etenduskunstide viimases suures arengukavas, on jällegi kõik need eesmärgid tegelikult olemas, et ligipääsetavus ja kaasavus ja laiem vaatenurk ja nii edasi, aga mingil imelisel põhjusel tekib selle plaani ja tegelikkuse vahel tõrge. Kahjuks jah. Et teisest küljest, et kui me juba siis oleme otsustanud ja siis tehtaks need teod päriselt ära ja et ma ei tea, ei öelda, et aga tegelikult ei ole võimalik ikkagi teha. Kuidagi on ikkagi võimalik, et isegi kui need lahendused on esialgu mitte liiga mugavad, näiteks võib-olla hea näide, kui me toome siia Südalinna raamatukogu, millel on üks ilmselt kõige ebamugavamaid maju üleüldse ja mille puhul ka muinsuskaitse tõttu ei saa selliseid võib-olla tavalahendusi kohe pakkuda, aga vähemalt nad ise pingutavad selleks, et kuidagi see oleks ikkagi võimalik. Mis siis, et nagu keerulist teed pidi?
jah, ja need lahendused, mina võin jagada oma kogemust, et ma olen käinud seal siis, kui neid lahendusi veel ei olnud, mis on praegu. Ja nüüd siis see erinevus on tõesti öö ja päev käimisraami kasutajana, et sa saad mugavalt majja, sa saad ka mugavalt kasutada WC-d, sa saad mugavalt tegelikult maja eri korruste vahel liikuda ja sa saad selle koha potentsiaali täiega nautida, mõnel üritusel osaleda, sa saad ilusti pärast sealt välja minna, koju minna ja järgmine kord tagasi tulla ja seda loomulikult ka tänu sellele, et seal on väga meeldiv, sõbralik meeskond, kes sind aitab. Just täpselt. Ja teine asi on ka võib-olla see, et kui me räägime ka headest näidetest, et näiteks seal on ka sotsiaalse sidususe spetsialist. Jah, Meie hea sõber Leelo. Jah, Leelo. Et kes sotsiaalse kaasatuse spetsialist. Jah, kaasatus mul on niimoodi meele. Just, et see tähendab seda, et organisatsioon tegelikult peab ikkagi ise ka panustama. Et me küll oleme siin kutsunud üles sellisele väga enese entusiasmile ja suhtlusvabadusele ja nii edasi, aga seda ei saa panna ka kõike nüüd erinevate puuetega inimeste kogukondade õlgadele, et noh, et aga mis te siis ei suhtle või et noh, et aga tulge ja tehke ja nii edasi, et tegelikult see organisatsiooni ja kogukonna omavaheline suhe peab olema balansis. Ja veel üks asi, mida ma tegelikult tahan ikkagi rõhutada, on see, et kui siis puudega inimene tuleb ja kui näiteks tellitakse ligipääsetavuse audit või ükskõik mis, et see on tegelikult tasustatav töö. Võiks olla küll, sest et siis on nagu mitte just nüüd suurem või väiksem, aga motivatsioon on ikkagi nagu kõrgendatum siiski, et seda nagu teha, sest sa tead, et selle taksosõidu, mis sa pärast koju teed, ei maksa päris omast taskust kinni. Just täpselt, et inimene ei peaks tegelikult maksma peale sellele või et see ei ole ainult see hea tegevus, et sa terve päeva paned siis selle peale, et kellegi teise organisatsiooni parendada. Aga muidugi on siin ka jällegi alati erandid nagu alati. Jah, et mina ütlen küll oma kogemuse põhjal, et kui on tasuta ja kui on vaja teha, siis loomulikult me teeme. Selles ei ole küsimustki. Aga kui on võimalust, siis võiks teistpidi ka. Just täpselt. Et sõltuvalt sellest, et see asi parendus ikkagi nagu kuidagi ära ei jääks. Just, et tekiks ikkagi see lahendus ja kõik sellest võidaksid, mitte et asi jääb nüüd millegi taha, et see on see olukord, mida tasub kindlasti inimesena vältida. Just. Aga kui me nüüd mõtleme veel sinu kui lavastaja peale, siis mis on need lood, mida sa inimesena tahaksid ära rääkida? Kelle lugusid sa ootad? Ma olen nagu selline katki läinud grammofon, ma lõppematult muudku kordan seda, et aga päris inimeste lood. Nii et mängu inimestele palume mitte ühendust. Ei tegelikult muidugi mitte, et ma vist olen küll paraku see väga laia profiiliga või kõikesööv lavastaja, et ma olen oma teekonna jooksul teinud ikkagi alates suurtest klassikalavastustest kuni pisikeste laste lavastusteni ja kõik, mis sinna veel vahele kuulub, krimi, noorte, isegi romantiline komöödia ja nii edasi, et kõike seda on nagu proovitud või suured laululava vaatemängud või kuuldemängud või nii edasi, et ma arvan, et ma olen selline ka vormi uudishimulik lavastaja, aga kui ma nüüd räägin meie festivali lõikes, siis tegelikult on olemas ka sellised inimesed, näiteks kelle lugu või kelle elu tegelikult ka inspireerib või kellest saab teha selliseid üldistusi, mis kahtlemata mõjutavad ka laiemalt. Ühiskonda. Toome hea näite minu ja meie hea sõber Jüri. On see inimene? Jaa, Jüri Lehtmets, absoluutselt. Keda sooviksime. Just. Või siis ka kahjuks juba lahkunud inimesed, nagu näiteks Keiu Roosimägi, kelle lugu on samuti rääkimist väärt, mille poole me ka püüdleme. Ma tean, et see protsess käib. Ja neid inimesi on tegelikult kindlasti veel, et jällegi väike üleskutse, et kui te tõesti tunnete, ja isegi kui te ikkagi tunnete, siis võtke ühendust, olge julged, sest et
teie lugu, teie olete tegelikult oluline. Just. Ja ka selliste lugude rääkimisel, mis võib-olla algselt ei olegi nähtavad või ei olegi võib-olla esiplaanil. Aga loomulikult ka see tähendab seda, et olulised on sellised kogukonnalood, nagu näiteks meie Kõkuteatriga ehk siis kõvakuuljate ehk vaegkuuljate teatriga sellised dokumentaalpõimikud, kus grupp inimesi jagab enda kogemusi enda elust, mis siis vastavalt kellelgi on juhtunud või siis päris lätete juurde tagasi minnes ka Terateater, pimedate ja vaegnägijate Terateater, kellel on spetsiaalne sketši kogu Pime päev, kus on kokku põimitud siis sellised ütleme naljakad ja lihtsalt kurvad lood sellest, mis situatsioonides see pime või vaegnägija inimene võib sattuda tänu sellele, et võib-olla kõik inimesed ei ole nii teadlikud ja avatud ja kõik kohad ei ole nagu. Ja vahel lihtsalt juhtub ka muid naljakaid asju. No, ikka juhtub, see on tavaline. Just. Ja muidugi tegelikult näiteks sellel aastal meie Terateater on nimelt muutunud kontserniks, ehk siis laienenud. See tähendab... See pikk ilus nimi. Ehk siis kohe. Terateatri, algusest peale, pimedate ja vaegnägijate Terateatri Lõuna-Eesti sõsarteater Lõunatera. Jah, katsuge seda, kallid, saate nautijad kiiresti öelda 3 korda järjest. Vaadake, mis saab. Just täpselt, et nüüd tõepoolest on siis pimedate ja vaegnägijate teatrikesel sellised 2 tugipunkti, nii Tallinn, aga ka Tartu. Et täitsa arvestatavad tugipunktid, sest ma nägin, tegelikult ma seda Lõunatera etendust ei näinud sellel päeval, aga ma saan aru, et piltide järgi, mida ma pärast nägin, et ikkagi inimesed said oma lugusid jagada, inimestel tekkisid emotsioonid ja et läks hästi. Ja ma arvan, et tegelikult oluline on ka see, et me jätkame selle tegevusega, et võib-olla kui me nüüd räägime ka üldistatult, et mis see Eesti probleem natukene on see, et tihtipeale jäävad sellised lavastused ühekordseteks üritusteks. Et keegi võtab mingisuguse väga hea idee, selline suurepärane idee, teeme selle lavastuse nüüd ära, aga siis ongi kõik. Pärast seda ei jätku enam mitte midagi. Aga selleks, et me tegelikult saaksime muuta mingisugust situatsiooni, mingisugust pilti, peame me tegelikult panustama pikaajalisemalt. See on võib-olla üks selline tõesti nagu spetsiifika, et jah, muidugi on väga tore ka selline ühekordne sutsakas või ühekordne selline tähelepanu juhtimine, aga et maailma peab muutma iga päev, mitte ainult siis, kui on see periood. Meie jagatud kogemuse põhjal ma võin öelda, et peab küll iga päev muutma, sest muidu ta väga muutuda ei taha. Et sa võid loota, aga kui sa seda ise muuta ei ürita, siis kahjuks ka see muutus ei sünni. Just täpselt. Ja teisest küljest on ka jällegi see, et sa saad muuta midagi, ma olen ise mõelnud seda, et võib-olla kui ma ei suuda muuta mingisuguseid väga-väga suuri asju, olgu mingeid seadusandlust või ükskõik. Seda teevad teised institutsioonid. Aga ma saan muuta seda, mis on minu käeulatuses. Ma saan muuta seda, mis otseselt minust endast sõltub. Nii et ma arvan, et ja täpselt sellisel hulgal, täpselt sellises mahus ja sellise jõuga, kui praegusel hetkel ka mind ennast tegelikult katki ei tee või liigselt ära ei väsita see on väga, väga oluline ka, millest me ka räägime liiga vähe tegelikult. Jah, tegelikult küll. Sest kui me nüüd festivali tegime, siis me nägime ka seda hetke, kus sul sai jaks otsa. No, see on inimene. Jah, just täpselt. Sest tõepoolest ongi see, et kui sa oled samal ajal tassinud, esietendusteni jõudnud, lavakujundusi üles pannud, erinevate inimestega suhelnud, kõik korraldanud ja nii edasi, siis ühel hetkel võibki olla nagu see, et jaksab otsa, aga see tõepoolest oli nüüd see hea näide, kus on tore, kui on olemas sõbrad kõrval.
kui on olemas seesama tiim, kes sellel hetkel, kui inimene on 5 minutit autis, võtab asjad üle. Või ütleb, et mine sööma näiteks. Jah, täpselt. Ma vist ütlesin sulle seda Just, kuskil seal. täpselt. päris eluline lugu jällegi, et see on tegelikult oluline. Jaa, et ka see, et panna tähele tegelikult ka kõrvalt neid tegijaid, kes teevad, et inimestel võivadki erinevatel aegadel jaksud saada otsa. Et kuidas me üksteisest siis hoolime sellel hetkel. Me peame seda igapäevaselt kui ka oma tegemises alati märkama ja rakendama, et me keegi läbi ei põleks ja asjad kolinal kokku ei kukuks. Võtta, aga kui ma lugesin meie Vahva festivali kodulehte, siis oli seal siuke lause, et tahame jõuda kunagi välismaale. Ja mina küsin sult seda, et mis tasemel oled sina näinud, et kuidas on erinevate erivajadustega inimeste osalemine välismaal, ütleme teatrilavadel, filmi, televisioonimaailmast, ehedaim näide, mis mul praegu eredamalt meelde tuleb, on Breaking Bad sarjas, kus siis mängis minu diagnoosiga tserebraalparalüüsiga noormees, mängiski perepoega, kellel on sama diagnoos. No rohkem ka minul niimoodi, praegu vähemalt momendil meelde ei tule, aga mida sina oled teatrilavadel oma kogemuse põhjal näinud? See on tegelikult vastavalt kultuuri kontekstist väga erinev. Et ma käisin nüüd siin hiljuti juunikuus Kölnis rahvusvahelisel teatriuurijate konverentsil, kus töögrupis nimega lavastused ja ligipääsetavus oli tegelikult näiteid üle terve maailma. Igal pool midagi toimub, võib väga lihtsustatult öelda. Aga näiteks see situatsioon võib olla meist võib-olla isegi veel keerukam. Näiteks Tai lavastaja tõi näite, et tõepoolest, et nemad tegelevad samamoodi selliste esimeste sammukestega teadlikustamise teel, aga teises, nii-öelda skaala teises servas on siis võib-olla rohkem sellised ingliskeelsemad maad, Suurbritannia, ka on olnud ikkagi USA ja ka ütleme, et Euroopa. Et on sellised kohad või sellised maad, kus on tegelikult üsna loomulik või normaalne, et ükskõik vaatamata sellele, mis diagnoos või mitte diagnoos või erivajadus sul on, sa saad ka saavutada kõrghariduse näiteks etenduskunstides, mis on minu jaoks võib-olla see hariduse teema on tõepoolest üks põletavamaid teemasid, et ma leian, et maailm hakkab muutuma siis, kui läbi hariduse on tegelikult need võimalused kõikidele avatud. Jah, et toome sükse naljaka näite, et nii nagu Eesti ühiskonnas liikumispuudega inimene verd ei tohi anda, sest et see võib talle ohtlik olla, sama ohtlik on vist ka see, et kui tahad lavakasse saada, et ei õnnestu väga kuidagi, ega mujale ka süksesse nagu ametlikumasse õppeinstitutsiooni just, kus sa saaksid, ütleme, näitlejahariduse või midagi taolist, ei ole. Neid lugusid lihtsalt ei ole Eesti ühiskonnas praeguse seisuga. Mina ei tea ja vist sina ka ei tea. Ei, neid sellisel kujul ei ole. Võib-olla, kui kellelgi on tekkinud erivajadus teatriinimeste hulgas, siis võib-olla see on nagu hilisem, sa juba oled professionaal. Ja siis sa leiad ennast ühest või teisest situatsioonist, aga tõepoolest, et see kõrgharidus, etenduskunstide kõrgharidus, nii tantsu kui teatri, aga ma võiks ütelda ka isegi ka kujutava kunsti pool, on siiski suhteliselt selline suurte piirangutega. Ja mulle on öeldud otsesõnu, et me ei ole veel ratastoolis Hamletiks valmis. Tegelikult mina leian, et oleme, aga küll. Mina arvan seda sama, sest aasta on 2025. Just täpselt, et tegelikult neid näiteid professionaalsetest etenduskunstnikest või etenduskunstide erinevates valdkondades tegutsejatest ma võin tuua eelkõige just võib-olla rohkem Inglismaalt aga Saksamaal tegutsevad professionaalsed trupid, Austraalias, samamoodi ma tean, et on Šveitsis, et ühesõnaga, kui me nüüd niimoodi hakkame nagu nokkima, siis me igalt poolt leiame. Igal pool ei ole võib-olla see tõesti nagu nii avatud,
aga meie eesmärk on ikkagi ju selline lääne demokraatlik ühiskond, kus kohas kõigil on võimalused ja jällegi see ei ole mitte ainuüksi see, et kõigil on mingisugused kohendatud võimalused või et et nagu kõik mingi linnukese pärast peavad saama, vaid on see, et kui me mõtestame maailma sellena, et see on märksa laiem või märksa huvitavam kui selline üks tavavorm inimene, siis tegelikult tekivad ka need võimalused, et kõik saavad läbi iseenda keha selle originaalkeha väljendada seda, kes ta tegelikult on ja kelle puhul temasuguseid on veel üsna palju teisigi. No, sest see ringiga käib tegelikult see, et näiteks ongi see, et kui sa ütlesid, et meil ei ole ratastoolis ju näitlejaid, aga kui noor inimene mitte kunagi ei ole laval näinud kedagi, kes ratastoolis näitleks, kui tal ei ole neid eeskujusid, et näed, et on küll või saab küll, et siis tal jääbki see tunne ja võib-olla ta äkki on jällegi jäänud ka koolis, oletame, et näiteringist eemale, sellepärast, et võib-olla õpetaja sellel hetkel ei osanud temaga midagi peale hakata. Et siis talle tekib tunne, et see maailm või see maastik ja ka see kultuur on äärmisel juhtumil selleks, et ma võin seda nagu kogeda või seda vaadata, aga kindlasti mitte ise teha. Ja see tunne, ma võin tuua jällegi ühe päris elulise näite, et kunagi mulle pakuti 10. klassis, et tule laulukoori, aga ma oleks vist võinud, aga ma jätsin selle mõtte kohe kõrvale, et kohe hakkas peas nagu mängima, et issand, peab ju kuskil lavale saama, siis on mingid reisimises või minemises kuhugile. Kohe siuke tunne, et ei, seal tuleb nii palju nagu seda kõrvalprotsessi, et see laulmine on üks asi, aga ja siis sa lasedki selle võimaluse käes, sest sa kohe mõtled sellele, mis ei ole võimalik, mitte sellele, mis oleks võimalik ja täna ma natuke kahetsen seda isegi, aga mis teha. Just. Aga siinkohal on tegelikult jällegi, ma leian hariduses äärmiselt olulised, avatud, avarapilgulised õpetajad. Seda võib-olla oleks ka tegelikult olnud, aga jah, lihtsalt ise oma hirmud said inimesest võitu. Just. Ja võib-olla ka see, et kui noor inimene ikkagi jällegi, ta ei näe neid eeskujusid sellisel kujul. Ta leiab, et okei, et ma olen mingisugune täielik valge vares, et kui on parem, et ma siin üldse nagu selles pildis liiga palju ei ole, kuna ta ei ole harjunud nägema, et tavakeskmest erinev inimene kuidagi oleks. Eriti keskkoolis on see valge varese tunne, väga valge. No muidugi väga see, valge, meeletult valge. Puhul just täpselt, et kui see natukenegi ole teistsugune, eks ole. Et mäletan isegi, et kuidas sai vahetundides prillid kotti pandud, et jumala eest kuskil keegi sind prillidega näiteks ei näeks või et isegi väiksemate asjadega, aga jah, et siin annab teha väga palju tegelikult ikkagi ka nendel, kes sellel hetkel on sellises jõupositsioonis nii-öelda. Ma pean silmas ikkagi jällegi haridust, õpetajaid, kogu seda haridusstruktuuri erinevatel astmetel, alates alusharidusest kuni kõrghariduseni välja tegelikult. Ja see on ka midagi, mida meie tahame samuti erisuste erinevused festivaliga teha, et just seda ka õpetajaid ise õpetada just täpselt, oma laiapõhjalise kogemuse põhjal, et neil oleks see julgus märgata, kaasata ja anda inimesele võimalus. Kahtlemata. Ja kui sa nüüd ennem küsisid ka meie publiku kohta, siis õpetajad on kahtlemata ka üks meie väga-väga oluline siht. Olete väga oodatud, kui te meist praegu kuulete, meid näete, et tulge ja leiame koos lahendusi. See on see, mida me teha tahame. Aga kui ma nüüd mõtlen korra veel sinu peale ja nende lugude peale, mida sa räägid, siis mul paratamatult kummitab peas see küsimus, et kas mõni lugu jääb sind kummitama ka? No muidugi jääb, ikka jääb, loomulikult. No mingid lood on sellised, mis on eraelulised lood, mis ei olegi päriselt nagu lood, vaid kui su head sõbrad räägivad, et issand, kas tead, mis minuga täna juhtus? Et olgu selleks kas või mingisugune väike situatsioon, et kui pimedal naisel õnnestub, jutumärkides õnnestub
selle 20 meetri peal, mis jääb tema kodu uksest kuni tänavani, astuda otsa ja kukkuda väga valusasti tõukeratta peale. Noh, see on sellised, need on mingisugused hetked, kus sa mõtled, et miks kõik ei mõtle või miks kõik ei märka või kui kellelegi on kuidagi halvasti öeldud. Olgu selleks siis selgus, et suhteliselt palju öeldud, et kas sa ei ole mõelnud, et äkki teeks oma elul otsa peale, oleks teistel lihtne ja sinul ka parem. Ka seda tuleb puuetega inimeste maailmas erinevate puuete asjade puhul ette. Ma olin esimest korda sellest kuuldes väga suures šokis ja siis saanud teada, et see ei ole erand, vaid see tegelikult on pigem reegel, siis just täpselt, et see, need ei olegi võib-olla need suured lood, aga nende igapäevaste eludetailide järgnevus, see pidev, need mingisugused väikesed takistused, mis eraldiseisvalt võib-olla ei olegi väga suured, aga kokku nad tekitavad ikkagi selle tunde, et sa pead midagi muutma, et siin peab midagi muutuma ja see ei saa niimoodi edasi minna. Et need on võib-olla need, mis jäävad tegelikkuses kummitama, aga loomulikult ka kaheldamatult ka lihtsalt nagu ägedad inimesed. Heas mõttes jäävad siis heas mõttes, just, täpselt. Et sellega seda muret ei ole. Aga ma arvan, et me oleme täna sinuga koos ühe pika loo ära rääkinud ja tahame seda ka edaspidi rääkida, aga ma saan sinult küsida, et mida sa soovid lõpetuseks öelda? Noh, see on alati nii, et kuidas nüüd võtta kokku tervet maailma, et ma leian, et võib-olla kõige olulisem on olla avatud ja uudishimulik. Kui sa ei tea, kuidas kellegagi käituda või kuidas mida teha, siis küsi loomulikult viisakalt ja huvitundvalt, et räägi inimesega, räägi, märka ja tule koge. Nii et see on võib-olla see, mida ma tahaksin kõigile soovitada. Jah, mina ühinen sinu soovitusega ja ma tänan sind, et sa olid täna nõus olema meie saates külaline ja saime sinuga pikemalt rääkida nii sinust endast, olnud asjadest kui tulevastest plaanidest, milles me koos jätkame ja ma usun, et me saame koos öelda oma vaatajatele ja kuulajatele, et kohtume festivalil Erisuste erinevused 2026. Täpselt nii on. Aitäh sulle! Sinna me pürgime. Ja mina loodetavasti kohtun teiega järgmises põnevas Tervisetasku saates, kus räägime jälle mõne põneva inimesega mõnel põneval teemal. Ja aitäh kuulamast ja vaatamast. Kohtumiseni!